Uljubljeni. Može li? Hajde još jedan. Skoči i kaži nešto, skoči i kaži nešto. Jupi! Kaži nešto na engleskom. This is 6. Ma, skoči. This is 6. Čekaj si zeti. A, da. Pink and yellow. Ne. How are you? Ovako. Nije, ovako. Skoči se. Kaži, ali... Ajde, skoči će nam. Bag orange! A gdje se ovo preko? Isto gdje si.